Mae o'n andros o fraint cael croesawu Yes Cymru i Fangor, yn enwedig fel ymgeisydd Plaid Cymru i etholiad cyffredinol i ardal Bangor a Aberconwy. Mae Bangor yn ddinas arbennig sy'n nunlla fel Bangor. Mae yna dros 100 o ieithoedd yn cael eu siarad ar ei strydoedd, ond eto mae'r Gymraeg yn rhan annatod o fywyd yma yn y ddinas. Mae'n ddinas hyfryd, dinas glos, dinas sydd yn llawn bwrlwm diwylliannol, dinas arbennig. Mae hon yn ddinas oedd yn fan geni i'r chwyldro diwydiannol, ond ydym ni'n gweld llewyrch o'r arloesedd yma o'r gorffennol ar strydoedd Bangor heddiw? Na, echdynol oedd ei hanes. A parhau mae'r awch i echdynnu elw o'n cymunedau ni hyd heddiw. Be da ni'n gael yn ôl am hyn? Biliau sydd yn uwch na'n cymdogion. Gwasanaethau sydd yn chwalu. Briwsion o fuddsoddiad yn ddibynnol ar y fympwyr toriaid. Pobl yn diodda. Da ni'n sefyll yma eto heddiw mewn undod i ddatgan bod ein cymunedau yn heiddi gwell. Gyda'n gilydd, gyda gobaith, gyda hyder a gyda tân yn ein calonnau, gallwn ni wrth droi hanes a gallwn ni greu dyfodol gwell.